böyle doğadan gelen şeylerle destek olmamız gerekiyor. Hemen doğal öksürük şurubu. Evet. Diyelim ki çocuklar hastalandı okulda Evet. ve öksürük. Veya bizim de başımıza gelebilir. Tamam. Bunun için ben ufak bir tencere rica edeceğim. İçinde yarım litre kadar suyumuz olacak. Hemen nasıl yapılışını göstereceğim. Yarım litre suyumuzun içine ilk önce meyan kökü ilave ediyoruz. Bir kök Tamam. meyan kökü. Meyan kökünün özelliği ne? Mukus salgısının yumuşamasını sağlıyor. Hani şurada biz tıkanıyoruz ya, o salgının yumuşamasını sağlayacak. Yine zencefilimiz var. Kaynar suyumuzu üzerine döküyoruz. Tamam. Bunu kısık ateşte 5-10 dakika arası bizim kaynatmamız gerekiyor. Tamam. Hatta birazcık karabiberini de şimdiden ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tane karabiberimiz var. Tamam. Bunu biz kısık ateşte 5-10 dakika arasında kaynatacağız. Daha sonra bunun içerisine hemen yapalım mı yoksa kaynattıktan sonra Diyelim mı ki devam edelim? kaynattık. Hah, tamam. Diyelim ki 5-10 dakika kaynadı Evet. ve aldık tekrar tezgahın üstüne. Daha sonra içerisine kekik, bir yemek kaşığı kadar kekik ilave edeceğiz. Biraz kekiğimiz iri. O yüzden ben diyorum ki şöyle biraz avcumuzda şöyle ufalayarak bir yemek kaşığı kekik. Yine bir yemek kaşığı da nane. Biliyorsunuz bunlar hepimizin evinde var. Evet. Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman bunu da bu şekilde 10-15 dakika demlemeye bırakıyoruz. Ne oluyor? Ilınmış oluyor. Ve daha sonra bal kullanacağız. Bal bizim şurubumuzda hem koruyucu olacak. 3 ay boyunca biz buzdolabında bunu bozulmadan rahatlıkla bekletebileceğiz. Bir yandan da balın diğer bir özelliğine yine mukusu yumuşatıcı özelliği olduğu için sulandırır ve bizim çok daha rahat balgam ifrazatını dışarıya atmamızı sağlayacaktır. Şimdi önce 15 dakika kaynattık. Ondan sonra Evet. aldık Evet. naneyi ve şeyi koyduk. Birer kekiği yemek kaşığı koyduk. nane ve kekik 10 dakika koyduk. demledik. Ondan sonra mı En son balını koyuyoruz. Ha. Kaynatırken zencefil, meyan kökü ve bir çay kaşığı Tamam. ölçüsünde karabiberimizi de kısık ateşte kaynattık. Ocaktan aldıktan sonra Ocaktan alınca nane ve bal kekik. ilave Niye ediyoruz. öyle yaptık? Çünkü biz ince baharatları kaynatmıyoruz. Köklerin özünün çıkması için kaynatmamız gerekiyor. İnce baharatlarımızı sadece demliyoruz. Bu çok ciddi bir püf noktası. Gerçekten bunları almaktan öte bitkilerin hazırlanma metotları Tamam. sizlerin sağlığı için çok ama çok daha önemli. Tamam.